Tuhin parthi hung chawi inla. Tuhin mihriemhai khawvela ei dam sunga ei chawimawi thei, ei inchawimawi theina insang tak hi parthi kan inhli che ni raw se. Lawm e. Awle, vawisun HYF Founding Day Hmarram a vawi 38-na President Joint Headquarter Pu Conductor ka lawm tak zet cheu, Reverend Joseph PS le Parbung, Senvon Village Authority Chairman le khaw dang danga HYA branch ṭhuoituhai le val upa, Village Authority member, khaw dang danga players hunghai, a bik takin lawmthu ka zuk hril cheu. Awle, vawisun hin ditsak tlak loa ka zuk inngai a, eini neka thiem le var le tlawmngaina lo cheltu, tlawmngaina nopui lo dongtu hlak tam tak mual mi lo liemhai sienla khawm, ka neka ṭangkai lem le hnam le khawtlanga ringum taka sin lo thawtu ditsak ding tam tak um lai zing khawma ditsakna vochum ṭha tak ei in mi hin hlan hi lawm um ka zuk ti bek bek a. Short speech an tia chu short speech naw deu ka zuk hril nuom a. A san chu ei hun liem tahai le ei hnam ro, ei hnam lam, ei hnam hla lo siemtuhai dam zuk hril ka zuk nuom a. Vawisun hun hi ka hun tawng tawpna ding khawma ka zuk ring ta tho a, ei chu hieng ang inkhawmpui hin. Kei khawm hrisel lo takin 2020 khan, 21 khan hi ka heart-a hin stent inbukin, sehrithai inbukin, hieng ang hun hi ka dawng phak khawm ka zuk ring ta naw. Doctor le u le nau tam takhai khawma dam zo mi ring ta lo, Pathien mi sukdam a. Ka hriet a, ka lungrilin a nghet a. Lalpan vawisun khawmin a mi ngirtir a nih, ka unauhai lai ka tia, vawizan khawm ka ṭawngṭai a. Pathien ka bawn a. Lalpan hi lai hmun hi a mi ṭhuoi tlung hi lawm um ka zuk tia. Chun ka khuo khawm a zuk sawt a, Pu Zatinlienhai dam ka ngaituo vawng vawng a. Kan intlanga hnam lam ka kuoma hung inchukhai dam ka mitthla a la cham a. Vawisun hin hieng lai hun, hun hlu tak, hun hmang theia ka hei um hi ka zuk nuom a. A hmasa takin ei chu hi, ei hun liem ta lai, Thadou le Nagahai buoi lai khawm khan nasa takin Manipur le Nagarama inthatna rapthlak taka tlung lai khawma ei chu letterhead kha mihaiin dampuina le khuolinzinna an lo hmang a. Ei lekhahai kha vawisun ni chen hin mi'n dampuinan an hmang a, an le vawisun hin ei chu dam, ei hnam organization dam, thi rong rong le hring lo, thi lo vang anga ei la um hi poi hi ka zuk tia. Vawisuna tlangval hunghai po po khawm hi thei tawpin ei chu rama inhmang ding ka zuk nuom tak zet cheu a. Social gospel phur dawktu chu ei chu hi ni ka zuk tia. Kuong siem a ṭul le kuong ei siem a. Mi thi ruong inhlawm a ṭul le ieng anga tir dawk um khawm nai sien lai lo inhlawm a. Tin lai huna khan kan chel chinhai khawm khan phar mi tawk ngai lohai khawm ei lo zawn a, ei lo tawk a. Tuta Covid-a khawm khan hri kai thei naw awm takin, a doctor awm takin Covid hai khawm a bawisawmtu le enkawltu ei lo ṭhang a. Vawisun ni hin ei chu hai hi ei hnam dawmkangtu le khawtlang dawmkangtu ei ni ti hi nunghak tlangval vawisuna hunghaiin ka zuk hril la ka zuk nuom a. Chun ei thil liem ta hnung, ei hun hmang ta hnung, a liem tahai khawm zuk hril met met ka zuk nuom a. Chun vawisun ni hin puon lai sen le ngo teker indin dawktu, lo ṭil dawktu le lo khawng suoktu khawm hi hnam ro tia khan Aizawla 2012 khan kovin ka um a, cultural inchuktir dingin Sinlung Hill Council hai le HS haiin fielin ka um a. Puon lai sen a khawng dawktu le ngo teker khawng dawktu hi ka zawng dawk nasa. Ka pu, Pu Bawisuok le Pu Ahauhai khawsakna Khawbung khuo Mizoram khawm hi ka hang fe a. Mizorama hin kum 2 lai ka um a, Mizo ṭawng hi ka hmang nuom naw ni lovin, ei hnam a bik takin Hmarhai ka zawng suok nuom leiin kum 2 ka van vak sung khan Mizo ṭawng ka hmang ṭhak naw ti lang khel hril ka ta. Ruol ka pawlna le kan zinna hai khan Mizo ṭawng ka va hmang naw nih. A san chu puon lai sen khawng dawktu le Khawbung khuo ka puhai khawsakna khuo hi va hmu le a hmun taka va sir ka nuom leiin. Puon lai sen khawng dawktu hi Pi Tlingi Khawbung, a hnam Khawbung, Khawbung khuoa an um laia Pi Tlingi hin a lo khawng dawk, a lo ṭil dawk a nih ti vawisuna ei chu hi lai hotu hunghai hin hre dawk inla ka zuk nuom a. An le Pi Hoikim le Linthangi le Linkim hi vawisun hin Senvona umhai na hriet um lai hin. Khawlai khuoa um am an na ti hi ei hriet. Chu chu tak chu ka zuk hril nuom a nih. Hoikim le Thangi le Linkim hai Senvon nunghak an nih. Chuhai chun nin nawm ngawt te ker mi ṭil dawk pektuhai chu. Chu ka zuk sui dawkna chu ka la zuk hril nuom a ni chu. Khawbung khuo ka hang lut hin Vanlaiphaia zan dar 1-in ka zuk lut a. Kei chu Mizo ṭawng ka hmang naw leiin, Hmar ṭawng ka zuk hmang leiin. Ka zuk ṭum chan Pakhuonghai, papui tar deu el a lo um a. A he Hmar ṭawng hmang an hung a tia, mung po lawm lawm nghal a, Hmar a lo na ama khawm. Chu taka inthawk chun thu tam tak ka zuk lak a. Pu hi ka puhai khawsa ta fe ding ka na Khawbung khuoa hin. Chu lai chanchin chu kan don nuom che a nih, a ta. Pu Bawisukhai, Pu Ahauhai khawsaktu an na, hi taka inthawk hin an kir nawk a, Manipur-a Senvon khuo an lut ti chen a mi hril a nih. Chu taka inthawka ka hung sui pei chun, puon lai sen khawm hi Khawbung khuoa inthawka inṭan a nih ti hi ka hung chieng ta pei a. Chu ka hung pei a, Senvon ka hung tlung nawk a. Senvon-a inthawkin Pu Reverend Vonga kha ei hriet dim, EFCI pastor am a nih. A pa kha ka tarpuhai ni leiin tapte bula ka pan nawk a. Mizoram-a inthawka an hung kir dan le an khawsakhai kha kan don pei a. Chu chu mi dang dang kuoma ka zuk lak khan puon lai sen hi Pi Tlingi, Ahau a naunu Tlingi na khawng dawk a. Ama hi hnam puon khawng thiem em em a nih, puon khawng thiem em em a nih. Ana chu lai khan a zihai a tlang vawng a. Puon lai sen a ni ding ang taka zuk khawng chun ei rawng neiin a la phak naw nih. Vai rawng ṭha hi a la suok naw nih. Khang lai khan mu rawng ei tih, zangzu ei tih, aieng rawng ei tih, panser turuk ei tih. Chun zawngṭa hi a hawng le a ra ei khekna inthawkin, ei zitna inthawkin ei suong a, chang al tui hai, aieng hai khawm hi. Chang al tuiin ei suong al po le rawng mawi tak. Nuoi nawt rawng dam a hung suok a nih. Chuonghai le inthu chun Pi Tlingi hin a lo khawng a. Pi Hoikim hai, Pi Thangi hai khan vai rawng, Silchar vai rawng a hung suok char khan. A rawng a ni ang angin an hung tlak a, chu taka inthawk chun puon lai sen hi a hung suok a nih. Chun Hoikim le Pi Thangi hai le Linkim hai hin Senvon nunghak pathum hai ṭhang khawm hin hi puon lai sen hi, ngote kher hi an lo ṭil dawk le an lo khawng suok a nih. 2012 HYA cultural inchuk dinga Sinlung Council hai an mi fielna ang dungzuiin Central YMA hi, hi lekha ka ziek char hi ka hang thak lut a. Hi a khawng dawktu le ṭil dawktu hi thla khat sung Central YMA in mi hril thei. In mi hril hriet ka nuom, kei hi a khawng dawktu le a ṭil dawktu chu Hmar nunghak Tlingi a nih ti hi ka pek lut a. Chu taka inthawk chun don kirna ka hmu ta naw leiin hmasawnna thar kan suo nawk a. Chun hnam roa khan ziek a ni bawk a. Chu taka vawisun hin chu phuok kha ṭil dawk a nih ti hi a um ta naw leiin. Vawisun hin inten chawrin Pi Tlingi, Khawbung khuo, Khawbung nunghak, Pi Linkim, Hoikim, Thangi, Linkim haiin ngote kher hi an khawng dawk an, ei kut la zuk beng ei tih. An da Senvon hai hai hi naw. Vawisun hin hi a ziek ngei hi HYA Joint Headquarter rap pakhatin hlan ka nuom a, HWF pakhatin hlan ka nuom bawk a, Val Upa Chairman-in hlan ka nuom bawk a nih. Chu chu hi a bu inhnawk raka kawng chawina san a ni bawk a nih. Chuleiin ei hnam puon, ei hnam hla hai hi enkawl ṭha ngei ei tiu. Kei khawm ei chu hi 1993-a inthoka 2000 chen kha ka lo chel a. Hi sungin nunghak tlangval zar le Pathien zarin Guwahati-a dam, Aizawl Chapchar Kut-a dam, Aizawl Sikpui Ruoi dam, Sangai Festival-a dam, Silchar DDK ka dam, Shillong-a Lily documentary film khawm chu kan lo chang an ta. Vawisun ni hin HOA hai hi nasa takin hma la ei tiu a. Culture ei ti si laiin tulai chu iengkhawm a kap hrat thei ta naw, kap dawk thei ta naw. Ei culture, ei hnam rohlu hai inunauna hai khawm hi siem tum ei tiu. Vawisun hin nisa luma, chutieng chu ka hril thei tawk ni sien la, ka lawm khawp el a, vawisun hun inter ter taka hun in mi hei pekna chungthua hin. Chu a ni leiin hi kei khawm hi lekha ka lo ziek nakie ta ka zuk ti kha, a thawtu le a ziektu, a lo ṭiel dawktu ei hriet zo naw a. Eini ziek hi an dik ngei a nih ti hi ka hriet chieng ta leiin. Hi HOA Joint Headquarter, Senvon Hmar Women Association Chairperson ei um a maw? Ei um naw maw? Chuhai chun copy khat hi mi hung kawl pek hai sien, mi kawl pek hai sien ka zuk nuom a. Hi a aiaw dingin mi hung la pek hai sien la ṭha pek. Chun Val Upa Chairman ei um a maw? Ei um naw lem le HOA Senvon Branch President. Hmarram Joint Headquarter. Kei khawm tlawmte pawisa 5000 le ei hnam ro, ei puon ṭiel dawktuhai Hmarram Joint Headquarter kuta ka zuk inhlan ni sien, lawm taka mi la pek ding ka zuk inhlan che. Ei chawi dam zing. Flag hoisting hi speed nei hma thaw hlak a nih a, chu vawisun chu ei thlak danglam a. Chuleiin chun speed zoa, thu ṭha ei ngai zoa, nun dan mawi thil ṭha thaw tlawmngaina a tak ngeia a nuna a phur suok ei hmu hmasa nuom leiin a baua suok khela a ziekin kei phar sin ei nuom leia a hnunga ei thaw a nih. Ngai mak ding a ni ti ei la hril ni raw se. Tuhin ei chief guest-in flag hoisting na hung nei ding a nih. Le lawm a um ei chief guest. A baua suokhaiin Hmarram a hmangai zie le ṭhang le tharhai thil hriet phak lo, ei mang khawma ei mang phak lo thil ṭha tak tak a mi thaw pekhai a tak ngeia a bauin a tha le zung a ngaituona a sengna vawisuna ei hmu hin HYA Hmarram Joint Headquarter chun a hei lawm tak zet a. Lalpan a hringnun hruoihrui angin suksei sien la, sawt tak dam dingin ditsakna ei lang inhlan thar ni raw se. Player hai ka ten lut ding a nih. HYA Hmarram Joint Headquarter Founding Day football match inkhel dingin ka hung.